Funktechnik. Okay, da gibt's wos über Funktechnik zum Lesen. Wos mer uns aber net alles durchlesen werden. Da Schublon, da is nix. Oh, da is. Passt der vielleicht da? Okay, da hammer Isolierband. Taschenlampe ohne Batterien. Und e Zange. Okay, jetzt hammer schon mal e Zange gefunden. Vielleicht könne mer mit dem irgendwie weiter. Das war der Lieferschein. Genau, da hammer sonst nix mehr erfahren. Und ich glaub, es muss irgendwie da herinnen weitergehen. Das hammer schon gelesen. So, und jetzt? Mit dem Radio könne mer ja aa nix anfangen. Was hammer denn alles da drinnen? Der Lieferschein. Ein Arbeitsplan. Jetzt sind da die ganzen Namen da von die Städte. Die befinden sich ja alle da drauf. Таких был Ленин, чтобы они так же любили свой народ, как любил его Ленин. Ветры над нами полощут шелка наших гордых знамен. Идем мы на Красную площадь. Мы не должны скрывать, что и усовершенствовал применительно к условиям современности. Ленин в совершенстве овладел марксистской теорией. Изучая... Не переставая кланяться, берут, как будто берут чаевые, паспорт американский. Всё. Was war denn da jetzt drinnen? War da irgendwas Brauchbares? Der Arbeitsplan. Leningrad war das erste. Vielleicht dann nochmal. Haben wir das gar nicht? Da drüben. Учтивый движется. Сдают паспорта, и я сдаю мою пурпурную книжицу. К одним паспортам улыбка. Passiert aber nix. Страшным усилием воли сделал шаг, другой, третий, с трудом волоча. Da passiert aber auch nix. Jetzt müssen wir nochmal außischauen. Irgendwas müssen wir übersehen haben. Das war der Lieferschein. Da hinten war nix. Und da heraußen haben wir auch nix gesehen, oder? Dann muss doch irgendwas da herin sein. Das kennen wir schon. Tja, da gibt's irgendwie nix mehr. Radiosendung politischen Kritik. Frequenzbereich 568 bis 476. Haben wir das nicht schon eingestellt? Лётчик сидел передо мной и рассказывал. Ja. Сколько времени я пролежал так? Aber es scheint nix zu passieren. Aber kann da Radio irgendwas auslösen? Da ist der Schrank, aber der ist leer. Moment einmal. Hat der die Frequenz das geöffnet? Da sind wir nämlich jetzt im Nebenraum. Wahrscheinlich vom Sektorleiter. Da unten ist ein Labor. Auf dem Lüftungsrohr ist eine Markierung. 71V. 71V. Das merken wir uns einmal. Okay. Bücher. Was ist das? Zigarettenetui. Da ist noch eins. Okay. Da haben wir Tonbandgerät. Chemische Kampfstoffe, Nachschlagewerk. Und es gibt anscheinend fünfe. Und zwar Lewisit, Soman, Sarin, Senfgas und Phosgen. Gut. Dann gehn mer mal en Schritt weiter. Ich hoffe, Sie sind mit den Sicherheitsverfahren in dieser Anlage vertraut. Als gewissenhafter Bürger sind Sie sich zudem bestimmt absolut über die Folgen im Klaren, die Sie erwarten, falls Sie Informationen über ein Staatsgeheimnis weitergeben. Sie müssen hier unterschreiben. Okay, was hammer da? Ich habe so etwas noch nie gesehen. Es ist wahrscheinlich ein Rohrpostsystem. Es scheint allerdings ohne Druck zu sein. Ein Rohrpostsystem, was mer aber net benützen können. Da is noch so ein Ding. Jetzt hammer schon drei von denen. Personalakte. Okay. Ich werd das bloß immer so etwas überfliegen. Okay, da hammer noch diesmal en Typen, davor war's e Frau. Mitteilung. Die Gewebeproben der Versuchsperson 58 und 59 wurden verunreinigt. Wir bitten Sie um zusätzliche Proben, um die Analyse abschließen zu können. Labor. Raum TX2 wurde mit 5 Millimeter Bleiplatten in zwei Schichten verstärkt. Okay, da sind irgendwelche Tests durchgeführt worden. Jetzt wenden mer uns einmal dem Kabel zu. Wir haben da ein Isolierband. Können wir da mit der Zange erst abisolieren. So, das haben wir repariert.